Ыам ыйын 26-28 күннэригэр ГТО нуормаларын туттарыы киин куоракка көхтөөхтүк ыытылынна. Эйэ, Маай ГТО девизтээх акцияҕа үс күн устата тилэри сарсыарда 9 чаастан киэһэ 5 чааска диэри Николай Тарскай аатынан Туймаада стадион Дьокуускай куорат олохтоохторунан, ыалдьыттарынан туолла. ГТО-ну туттарыылар бүтэһик күн культура сынньалаҥ пааркатыгар буоллулар. Кыһыҥҥы ыйдарга ГТО нуормаларын туйгуннук туттарбыттар кыһыл көмүс бэлиэлэринэн наҕараадаланнылар. Наҕараадаламмыттар ортолоругар ветераннарга Европа уонна аан дойдутааҕы оонньуулар кыайыылааҕа Варвара Макарова эмиэ ГТО кыһыл көмүс бэлиэтинэн наҕараадаланна. Үлэбитин хаҕалааппыт оннук. Оонньуу сыллаахха. Ол иһин билиэн ити ГТО бу уопсайынан иккистээн төрүт тэриллэригэр, олоххо киирэригэр хаҕалаабыт буоламмын бэйэм ханна эрэ санаабынан чугаспын, ол иһин бу манна кэлэммин дьоҥҥо тэрийээччилэргэ эмиэ көмөлөһөн көхтөөн буола сылдьабын. Станция аайы уочарат буолла. А так холобура бу ыстаныыга хас станция аайы биэстэн аҕыска диэри судьялар олороллор буол да буолар уочараттаах. Онон онон көрдөххө уопсайынан норуот нэһилиэнньэ спордунан дьарыктанара бэйэтин эт-хаан өттүнэн сайдарын көрүнэрэ били сыл аайы күһүрэн иһэр дии. Онно ити бу уопсайынан дойду үрдүнэн бу республика ыытыллар арааһына тэрээһиннэр итиннэ күүскэми буоллулар дии саныыбын. Көрүҥнэр аайы ГТО туттарааччылара дьаныһан туран санааларын ууран кытыннылар, араас сыаллаах-соруктаах туттарааччылар бааллар, турниктарга, снарядтарга аан бастаан холонооччулар, ыарырҕатааччылар эмиэ суох буолбатылар. Урут эдэр-эмэн саастарыгар спордунан дьарыктана сылдьыбыттар билигин сааһыран эрэр спорт ветераннара нормативтары туттарыыларга сыстаҕастар, кыһыл көмүс бэлиэлэргэ туттара сатыыллар. Бастакы курукпун соперниктарбын үөрэтэн орто темпадан барбытым. Онтон биир курук хаалбытын кэннэ энебин самочувствиенан көрөммүн эбэн биэрдим. Финишнэ спрутум где-то 105 метр хаалбытын кэннэ финишнэ спрустаатым. Үһүс күн өрөбүлгэ культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар эдэрдэр бэс чагдыллыктарынан үс километрга уонна биэс километрга сүүрүүлэргэ үлэ спорт ветераннара скандинавскай хаамыыга санаалара кэлэн үөрэ-көтө стартаатылар, эрчиллиилээх бэлэмнээх өртүлэрэ бэрт чэпчэкитик, сэниэлээхтик илиилэрин-атахтарын хамсаталлар, кыайыыга дьулуурдаахтар. Кыһыл көмүскэ туттарына хатыахха наада тоҕо диэтэххэ, сорох үөрэхтэр бэйэлэригэр уже стимулирование для студентов диэн киллэрэн тураллар. Холобура, кыһыл көмүс знак ылбыт студеннарга эбии стипендия төлүөхтэрин сөп. Ханнык эрэ тэрилтэҕэ эмиэ эбии единовременнай выплаталар диэннэр бааллар. Холобура, бу биһи кииммитигэр Юные Якутяне диэҥҥэ бэйэбит профкоммут үлэһиттэрбитин өйөөн кыһыл көмүскэ туттарбыттарга биир төлөбүрдээх премия туттарар. Оннук эмиэ атын тэрилтэлэр эмиэ ыҥыраммыт бэйэҕэ дьонноргутун эмиэ стимуллааҥҥыт итинник киллэрэргит эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ уонна дьон ГТО-ҕа өссө күүскэ тардыһыа этилэр. Дьэ ити курдук быйылгы ГТО фестивала улахан дьоҥҥо бэрт көдьүүстээхтик буолан ааста. Аҕыйах хонугунан оҕолор фестиваллара буолуоҕа. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.